Geografie. Nederlandse mowa. Aardrijkskunde. Nederlands. Ostrov. Eiland. Zatoka. Baai. Мыс. Кап. Протока. Зейстрат. Канал. Канал. Болото. Мурас. Атол. Атол. Дюны. Дюн. Ревнина. Флакте. Печера. Грот. Водоспад. Ватерфал. Каньон. Клоуф. Півострів. Schiereiland. Плато. Плато. Долина. Дал. Гора. Берг. Озеро. Мір. Море. Зей. Океан. Океан. Пустеля. Вустейн. Гребля. Дам. Кліф. Кліф. Вулкан. Вулкан. Оаза. Оазе. Лагуна. Лагуна. Землетрус. Aardbeving. Цунамі. Цунамі. Припливи та відпливи. Getijden. Ерозія. Ерозія. Клімат. Клімат. Тектоніка плит. Платетектонік. Широта. Breedtegraad. Довгота. Lengtegraad. Компас. Компас. Материк. Континент. Горизонт. Горизон. Лава. Лава. Магма. Магма. Географічна карта. Карт. Екватор. Евенар. Посуха. Дрогте. Сільське господарство. Ландбау. Айсберг. Айсберг. Повідь. Оверстромінг. Підземні води. Грундватер. Атмосфера планети.
Atmosfeer. Grond. Bodem. Tropieken. Tropen. Північний полюс. Noordpool. Південний полюс. Zuidpool. Нафта. Aardolie. Природний газ. Aardgas. Не забудьте підписатися на наш канал. Vergeet niet te abonneren op ons kanaal.